La tatarakkab, lanjut Ibnu Athaillah lom, la tatarakkab furughal aghyar, fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabah lahu fima huwa muqimuka fihi. Jangan kamu menunggu akan selesai aghyar. Aghyar nyoe gangguan atau halangan atau apa saja yang dapat merubah hati dari kondisi hati. Karena jih, ubena perkara nyang kon Allah, nyoe mandum geukheun ghair. Ghair nyoe sesuatu jamak aghyar. Ghair jamak aghyar. Ghair sesuatu yang dapat membimbangkan até jauh daripada Allah. Sesuatu yang dapat merubah hati. Jadi, karena nyang kon Allah nyoe sesuatu yang dapat merubah hati, maka lam doa kan, "Ya muhawwil ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal." Nah, sabab bak geutanyoe, até nama nyang kon Allah mandum na perkara yang dapat merubah hati. Pengertian ghair yang jamak jih aghyar di sisi ulama sufi, kullu ma yushghilu anil hadrah wa yughayyirul qalba anha. Apa saja yang menyibukkan hati jauh daripada huzur hati serta Allah dan merubah hati, nyan kheun dengan ghair. Jadi, untuk melakukan amal kebaikan, han geubi preh abéh ghair nyan, hana meujadi abéh. Nyoe sama kalam hikmat nyoe sama ngon kalam hikmat ilikot ihalatuka, nah, alal firaq min ra'unatin, ihalatukal a'mal alal firaq min ra'unatin nafsi. Meunan ka lheueh wanti-wanti lam mukadimah lé Ibnu Abbad, bila kamu menemukan kalam hikmat yang mirip-mirip, ha, yang secara zahir nyan kamu ulang-ulang, nyan sebagai tambih dari Ibnu Athaillah bahwa sangat penting bak masalah nyan, sehingga geuulang-ulang. Han sép sigoe peugah. Meuntén na tuduhan dari tanyoe, nyan berarti ka aib, nyan tikrar bak ibarat ka aib. Ha. Ha. Hana nyang kali pingat likot. Malah, lam kitab Syarah Hikam nyang laén, hana kira tikrar. Sabab ihalatukal a'mal ala wujudil firaq min ra'unatin nafsi, nyan a'mal jawareh. La tatarakkab furu'al aghyar, nyan a'mal kalbi, a'mal kulub. Ha, geubagi. Karena lé ureuëng nyang geupeubeda-beda nyan beranggapan al-ifadah aula minal i'adah. Memberi pemahaman yang lain lebih aula daripada mengulangi ata nyang kana. Ha, jadi bèk taulang ata sot. Jadi geutampilkan makna nyang beda. Meunyoe likot ihalatukal a'mal ala wujudil firaq nyan a'mal jawareh. Ha, la tatarakkab furu'al aghyar nyan a'mal kulub. Tahu makna ilée, la tatarakkab, jangan kamu murakabah. Murakabah Aceh lum-lum, ha? Atau menunggu-nunggu. Jangan kamu menunggu furu'al aghyar, akan selesainya segala ghir-ghir. Ghir nyan segala yang mengganggu hati tanyoe huzur serta Tuhan. Fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabah lahu. Karena demikian menunggu habis atau selesai gangguan, itu memutuskan akan kamu daripada ada perhatian bagi Allah, ada muraqabah bagi Allah pada barang yang dianya Allah itu sedang menempatkan kamu padanya barang. Artinya uroe nyoe bak posisi pu, posisi teungoh meukat. Nyan bèk sampai hana tapeubuet amalan gara-gara tapreh na keuseumpatan kosong hana meukat lé. Preh tôb keudè lé. Karena meunyoe tanyoe tapreh tatunda beuramal, tajak preh na keuseumpatan hana gangguan sapeue lé baru tabeuramal, sama deungon tanyoe ka takoh wujud muraqabah Allah. Seakan-akan lam teungoh tanyoe meukat nyan Allah hana geupantau tanyoe. Pakon hana neubeuramal? Preh selesai meukat, nyoe teungoh meukat, ban hana beuramal keunan. Nyan berarti meunyoe na anggapan lagèe nyan, keliru. Pakon kheun keliru? Karena tanyoe ka taanggap lam saat tameukat mulai poh 8 beungoh sampai poh 6 seupôt nyan Allah hana geumuraqabah tanyoe, hana geuawasi. Sehingga tanyoe hana tabeuramal, tapreh tôb keudè lé baru tabeuramal. Tapi Allah selalu geuawasi tanyoe. Ha, nyang neupeugah inoe. Karena bahwa sungguh demikian menunggu itu memutuskan akan engkau daripada ada murakabah bagi Allah. Pada barang yang dianya Allah itu menempatkan kamu fihi, padanya barang. Jadi inti jih murakabah, murakabah bék terhalang gara-gara hanya menunggu habis atau selesainya gangguan-gangguan dari makhluk. Di dalam beramal tidak mesti menunggu selesainya gangguan-gangguan. Jangan menunggu hingga selesai semua gangguan-gangguan makhluk, sebab yang demikian itu akan menghalangimu daripada murakabah Allah. Padahal Dia menempatkanmu di sana, di sana bak teumpat tanyoe teungoh posisi nyan. Allah bak teumpat tanyoe bak posisi nyan, inan Allah na geumurakabah tanyoe. Tapi nyoe tanyoe dalam beramal tapreh-preh tuntas, tapreh-preh selesai ubena buet, nyan sama dengan ka tajak koh daripada wujud murakabah Allah.